Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes hamutuk ho Diretór Nuansa Global, Tergar Ari Saputra, abertura formasaun kona-ba leadership ba kargu xefia sira iha diresaun Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé realiza iha Day Hotel Jogja, Yogyakarta, Indonézia. Formasaun ne'e objetivu atu hasa'e kapasidade no aumenta koñesimentu ba funsionáriu sira liuliu iha programa, planu no orsamentu, liga ho informasaun dijitál, no oinsá atu sai lideransa no halo jestaun di'ak liután. Iha ámbitu serimónia abertura, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál fó apresiasaun no agradese ba PT Nuansa Global, tanba sai ona parseiru ne'ebé di'ak ho Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi fornese formasaun sira ho kualidade. SEKOM mós husu ba formandu sira atu utiliza oportunidade sira ho di'ak hodi aprende nune'e bele aplika fali iha servisu fatin. Informasaun dijitál. Ne'ebé Nuansa Global ne'e, sira iha kapasidade atu bele fó treinamentu ba iha instituisaun barak iha Timor-Leste, inklui mós agora iha SEKOMS. Ne'ebé kolega sira husi diresaun oioin ne'ebé iha SEKOMS, oras ne'e daudaun tuir hela formasaun ida-ne'e. I formasaun ne'e durante semana ida, i ita hotu hein katak formasaun ne'e bele aumenta tan sira-nia koñesimentu iha programa, forma orsamentu liuliu hanesan di'ak liu atu bele oinsá bele lidera organizasaun ida, liuliu hanesan diresaun ida, tanba ne'e maka sira ne'ebé mai partisipa ne'e, sira ne'ebé uluk xefe, depois sira ne'ebé kandidatu ba xefe, i sira ne'ebé maka funsionáriu sira ne'ebé ke bele ajuda sira-nia xefe atu bele halo programa, liuliu formasaun programa ba iha orsamentu ninian. No mós atu bele halo programa ne'ebé bele ajuda sira iha servisu iha produtividade ne'ebé di'ak iha instituisaun SEKOMS nian. Ne'ebé ha'u agradese ona ba diretór Nuansa Global tanba nia bele oferese treinamentu ne'e ho di'ak. I ha'u husu mós ba kolega sira ne'ebé tuir treinamentu ka formasaun ida-ne'e bele akompaña ho di'ak. Hodi nune'e bainhira ita fila ba ita-nia servisu instituisaun ita-nian, bele hatudu duni rezultadu di'ak ba iha hodi bele fortalese no mós hadi'a liután ita-nia prosesu iha forma oinsá mak ita halo programasaun ba ita-nia orsamentu, no mós lideransa, no mós informasaun ba informasaun dijitál. Diretór Nuansa Global, Tergar Ari Saputra, afirma ho kooperasaun servisu ne'ebé iha sei garante formasaun ne'e kualidade no benefísiu ba formandu sira. Tegar Ari Saputra selaku Direktur dari Nuansa Global Yogyakarta. Kami sangat berterima kasih kepada SEKOMS Timor Leste atas kerja sama ini dalam bidang pelatihan IT dan SDM, dan juga kami sangat bangga dan merasa terhormat dengan kedatangan Bapak Sekretaris Negara SEKOM Timor Leste yang langsung membuka acara pada hari ini. Harapan kami dengan adanya pelatihan di bidang IT SDM, nanti kita bisa bekerja sama dan bisa, apa namanya, menghasilkan yang baik, ya. Dengan pelatihan ini, nantinya bisa diimplementasikan semua materi pelatihan bisa diimplementasikan di SEKOMS Timor Leste. Dan Nuansa Global adalah lembaga pelatihan. Kami sudah, jika di Indonesia sendiri untuk pelatihan dengan kementerian itu harus terdaftar di LKPM, ya. Jadi untuk kegiatan pelatihan harus terdaftar di LKPM, dan Nuansa Global salah satu lembaga pelatihan yang sudah terdaftar di berbagai pelatihan untuk kementerian Indonesia. Jadi kalau di Indonesia belum terdaftar di LKPM, itu belum bisa menjalankan sebuah kegiatan pelatihan. Iha fatin hanesan, xefe delegasaun formandu Júlio Lopes ne'ebé hola parte iha formasaun ne'e hateten, formasaun ne'e importante ba funsionáriu sira tanba atu aumenta kapasidade oinsá atu trasa planu ba programa Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aloka iha SEKOM, liuliu ba programa sira ne'ebé mak relevante iha setór komunikasaun. SEKOMS nian. Hanesan ita-boot sira hatene katak liuhusi formasaun sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha Nuansa Global fó oportunidade ba iha hamutuk servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu fó oportunidade atu kapasitasaun liuliu ba iha oinsá maka ita trasa planu ba iha orsamentu ita-nian, karik ita hanoin, liuliu ba iha orsamentu ne'ebé maka ita, orsamentu jerál ne'ebé maka aloka mai iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ita hanoin katak liuhusi formasaun sira hanesan ne'e, ita bele tau programa ida ne'ebé mak klaru, atu nune'e mak budget orsamentu ne'ebé mak ita tau mós bazeia ba planu ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak liuhusi formasaun sira hanesan ne'e, oinsá mak ita bele fila aplika iha servisu fatin hanesan Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia okos, atu trasa planu didi'ak, liuliu ba iha programa sira ne'ebé mak relevante ho servisu iha área komunikasaun nian. Formasaun ne'e sei hala'o durante loron haat ne'ebé hahú iha loron 16 to'o 19 fulan Dezembru tinan 2025, ho totál formandu hamutuk na'in 13.